Pre-operative nursing care, let's go on our first concept, it's under your legal aspect which is your informed consent. So we must obtain an OR consent or an OR permit bagot natin isa lang yung patient to undergo a surgery. Now there are guidelines that we have to follow in obtaining our informed consent. First is that the surgeon is responsible for obtaining the consent for surgery. Second, is that no sedation should be administered to the client before he signs the consent. And third, minors may need a parent or a legal guardian to sign the consent form. When we say minors, they are your 18 years old and below. Unless it is an emancipated minor. It, when you say emancipated minors, they are the minors that are working on their own so they are allowed already to sign the consent number 4 we have your er your elder this may need a legal guardian to sign the consent form 60 years old and above the patient will need also another a legal guardian number 5 the nurse may witness the signing but the nurse must be sure that the client has understood the surgeon's explanation of surgery. So, ano yung mga dapat i-make sure nung nurse before sign uh, before witnessing the signing of your consent? That there is no coercional force. So, hindi pinilit yung pasyente nung doktor para lang pumirma nung consent at para mag-undergo ng surgery. That the patient in a sound mind, ibig sabihin, walang sedation na nangyari, hindi siya na naka-under the influence of your alcohol, and also, hindi din siya um, mentally ill. Third na dapat mong i-check before signing as a witness is that the operation is understood of both parties. Kailangan ay intindihan ng pasyente yung mangyayari, the pros and the cons plus the complications and that the, the doctor also must understand the position of the patient. Now, number six, under your guidelines is that the nurse needs to document the witnessing of the signing. Kailangan um, nakasulat sa nurse's notes mo that you have witnessed the signing of your informed consent. Now, let's see what if the patient is unconscious and need an emergency surgery pero walang magsasign na legal guardian? these are your possible order who can sign your informed consent first if there is a chaplain or a priest second is the highest ranking official on the organization null chart of your um, institution and the last will be your physician Sila lang ang pwedeng pumirma if emergency cases and we cannot um, hold to our to the legal guardian of the patient. Now let's go to the assessment of your health factors. Now the overall goal of uh, during the preoperative is that to prepare the patient for a successful surgery. Let's go to your physiologic assessment. Under your physiologic assessment is your age. So if the patient is very young, so possible na yung kidney function niya is not yet fully developed. While for those very old or for our geriatric patient, there is already an impaired circulation maybe because of arteriosclerosis and there There is also a limited cardiac function and aim. they are more sensitive already to morphine and barbiturates. In terms naman sa nutritional obesity and malnutrition now will increase the risk of your surgical problems. For your fluid and electrolyte balance naman, dehydration, hypovolemia may predispose the patient to problems during your surgery while your general health if there is a presence of systemic infection such as your upper respiratory infection it may decreases the lung compliance during your mechanical ventilation let's say naman your patient is under medication if the medication is an anticoagulant this may put your patient at risk for bleeding during the surgery or if the patient is taking tranquilizer they may be at risk for your hypotension or heroin yung patient. Then, bakak tayo ng CNS depression or even coma. And if your patient is taking diuretics, there is a risk for your electrolyte imbalance. Now, the other part of your assessment for your physiologic is that. You check also for the presence of pain. It may magnify or the it is it will give you the extent of that disease. And then for your cardiovascular function and pulmonary function, is aito sa mga tina check before um, the patient has to undergo operation. Kasi they have to make sure. That your cardiovascular and your pulmonary function is at its optimum level. For the renal function, they are checking for the excretion ability of your kidneys to excrete your anesthetic substance or agents in the urine. While for the GI function, your patient will be put in NPO, most probably. So they are also checking for potential aspiration pneumonia they are may mga doctors they check also for the liver function this is in conjunction with your kidney and also your liver is responsible in clotting purposes for your endocrine function when they check for your endocrine function it is to check for the proper metabolism and organ functioning when we assess for the neurologic function naman, it has to be the motor and the sensory, plus the rate of consciousness of your patient. When we assess for the hematologic function, it check check yung clotting time, the RBC, WBC, bleeding time, and the blood type of your patient. And then, presence of trauma, you assess in a particular area. Second assessment of health factors is your psychological assessment. Surgery is a powerful stressor, so the person may make use of a different defense me mechanism to, de to deal with their anxiety. So you assess for the anxiety level and the effect of this as, uh, anxiety to your patient. So, and a extreme anxiety may lead the patient to poor compliance and. if your patient bumagsak siya sa assessment of your mental health and attitude, you may refer your patient and the patient may need a professional counseling. So, for our psychosocial aspect, um, dapat hindi din natin eto, medyo din na downplay. Kasi it has a major effect perioperatively. So, your psychological distress now, has a direct influence with the body functioning. Therefore, it is imperative for the nurse to identify any anxiety the patient is experiencing. Once kasi sinabi sa patient na mag-undergo siya ng operation or magkakaroon siya ng surgical procedure, magkakaroon talaga siya ng emotional reaction. Pwedeng obvious ang kanyang emotional reaction or pwedeng itatago niya sa'yo yung tunay na nararamdaman niya. And then, nagkakaroon din ng normal yung expected na normal na reaction ng patient, na mga sa patient, meron din mga abnormal. Meron yung mga nag-hysterical, meron nag-hyperventilate, just because they are informed to undergo your surgical operation. Well, this is an anticipatory response naman from a patient because pag sinabi kasi na magkakaroon ng surgical operation or ng procedure yung patient, pwede na magkaroon ng change or magkaroon ng threat sa kanyang role sa life pwede din sa kanyang mismong buhay or yung nagkakaroon din ng um threat sa kanyang body integrity mostly na fears or concerns ng mga patient natin is the loss of work time tinatanong lagi nila yon kung hanggang kailan sila hindi pwedeng mag-work ilang ah uh, di sila naka stay sa hospital and then the loss of job baka kasi hindi pa sila permanent or hindi pa sila regular so baka mawala yung trabaho nila just because they will be gone for too long tapos magkakaroon din ng increased responsibilities or burden on family member members kasi hindi naman basta-basta pag mag undergo ng operation ang isang patient so yung gagastusin at saka yung magbabantay. Yun yung mga iniisip nila. Plus, yung threat of permanent incapacity. So, baka kasi for amputation yung patient mo. So, yun yung medyo mga kinaka nagkakaroon ng emotional strain with the um, patient. Tapos, yung mga less obvious concerns naman may occur because of their previous experiences baka hindi kasi naging maganda yung experience nila with the healthcare system and or merong sinabi yung mga patient yung mga kakilala nila na nag-undergo na rin sa ganoong procedure now our um people tend to express their fears in different ways pwede na isang pasyente natin laging nagtatanong, although nasagot mo na yon, tanong pa rin siya ng tanong. Meron din namang ibang patient natin, magiging um, magwi-withdraw sa'yo, and they will deliberately avoid communications. Um, pwedeng ginagawa nila, nanonood na lang sila ng TV, or they are on their phones, or nagbabasa na lang sila. Still, there are some also that they talk about trivialities. So, consequently, the nurse must be empathetic and they should listen well and provide information that will help your and alleviate the concerns. Now, our important outcome for the social, psychosocial aspect is that to determine the extent and the role of the patient support network. Isa ito sa mga mag-build ng strong Psychosocial aspect of the patient, and then the value and reliability of all available support systems are assessed. Um, other information, such as your usual level of functioning and typical daily activities, may also assess the patient's care and rehabilitation plan. So, you assess also the patient's readiness to learn and determine the best approach to maximize the comprehension. will provide the basis for your pre-operative patient education. Huwag din natin kakalimutan yung spiritual and cultural beliefs. This will play an important role in how people cope with the fear and anxiety. Regardless of the patient's religious affiliation, spiritual beliefs can be therapeutic as a medication. So, every attempt Must be made to help the patient obtain the spiritual help that he or she requests. And faith has a great sustaining power. Thus, the belief of each patient should be respected and supported. For our preoperative nursing intervention, Isadito is your preoperative teaching. Now, your nurses have long recognized the value of your preoperative instruction. And each patient is taught as an individual with consideration for any unique concerns or needs. The programs of instruction should be based on the individual's learning needs. Multiple teaching strategies should be used. Example here is your verbal return demonstration. This is not limited sa eto lang. Example lang sya. It would all depend on your patient's needs and abilities. Now, your pre-operative teaching is to be started as soon as possible. Pwede mag-start ka na after nung, uh, nung doctor sinabi sa patient na mag-undergo siya ng operation or surgical procedure until the patient arrives to your operating room. Now, when you are teaching, make sure that there is a Um, appropriate space or pacing nung inyong instruction to allow the patient now to ask questions na may isip niya or that may arise or and also to assimilate information. Now, frequently teaching sessions are combined with your various preparation procedure to allow for an easy and timely flow of information. So, ano nga ba ang included sa ating preoperative teaching? Isa dito is your deep breathing, coughing, and incentive spirometers. Is Isa kasi sa goal natin for the preoperative nursing care is to teach the patient how to promote optimal lung expansion and consequent blood oxygenation after anesthesia. Now, in case na meron siyang thoracic or abdominal incision, as a nurse, you have to demonstrate now your splinting technique while doing your Deep breathing, coughing, and incentives parameters. This will now minimize your pressure and control pain. Second is your mobility and active body movement. The goal here in promoting mobility post operative is to improve your circulation, prevent venous stasis, and also to promote your optimal respiratory functions. If there is any special position that the individual will need to maintain after surgery, example here is your adduction or elevation of the extremity, it is also has to be discussed preoperatively, as it is the importance of maintaining as much mobility as possible despite your restrictions. So, pedinadon, peding exercise of your extremities, that would include your extension and flexion. Now, let's go to your pain management. That is why it is very imperative for nurses to assess for pain either it can be either acute or chronic pain so that the patient now may differentiate now post operative pain from your chronic conditions at this point also you have to introduce the pain scale that you will be using and also explain how it is used to the patient Post-operatively, there are medications na ma-administer to patient to relieve the pain and maintain your comfort without increasing the risk for inadequate air exchange. Meron din tayong tinatawag na PCA or the patient controlled analgesia. It is the patient now who controls and delivers pain medication once na siya ng pain. Let's go to our cognitive coping strategies. These strategies will be useful to relieve tensions, overcome anxiety, decrease ang fear, and of course to achieve relaxations. Ano yung mga strategies or examples ng cognitive coping strategies? We have our first is your imagery. Now the patient will concentrate on a pleasant experience or a restful scene. Second, is your distraction. The patient will think of an enjoyable story or recites a favorite poem or a song. And then, our third is the optimistic self-recitation. Now, the patient recites optimistic thoughts. Uh, example here is your, I know all will go well. Mga ganon. Now, for the instructions for ambulatory surgical patient, the major difference lang is that for the outpatient preoperative education, is your teaching environment. So, yung content nya, it may be presented in a group meeting, on a videotape, during night classes, at pre admission testing, or by telephone in conjunction with the preoperative interview. In addition, answering eh, of questions and describing what to expect. The nurse tells the patient when and where to report, what to bring, um, baka kailangan niya ng insurance card, list of medication and allergies, ano yung dapat iwanan niya sa bahay, yung jewelry, watches, medication, contact lens, and ano yung mga pwede niyang isuot, um, loose fitting, comfortable clothes, flat shoes, Now, the nurse in the surgeon's office may initiate teaching before the perioperative telephone contact. Now, the last operative phone call is designed to remind the patient not to eat or drink as directed. Pwede mag-fast na yung patient of 8 hours or more, depende sa ni-recommend or for a meal that includes fried or fatty foods or meat. Let's proceed to your general preoperative nursing intervention. First here is your managing your nutrition and fluids. So the major purpose now of your withholding the food and the fluid before surgery is to prevent your aspiration. But then the American Society of Anesthesiologists have reviewed this practice and have resulted in a new recommendation for person undergoing elective surgery who are otherwise healthy. So sino lang ang ang recommend nila na mag-undergo ng lengthy or nung mahabang NPO status is that those persons who have compromised airway or coexisting diseases or disorders that affect your gastric emptying or fluid volume. Example here are your pregnant, obese, diabetic patient patient with gastroesophageal reflux, enteral tube feeding, ill use, or bowel obstruction, they are still to have your lengthy restriction of fluid and food. Pero, um, pag hindi wala ka dito sa mga to, then, you are na, uh, now recommended not to have a lengthy fluid and food restriction now your the recommendation will depend also on the age of the patient and the type of the food eaten let's say um adults are advised to fast for 8 hours after eating fatty foods or 4 hours after ingesting milk products most patients are currently allowed clear liquids up to two hours before an elective procedure. Pero, always check paren the doctor's order if the doctor would um, require the patient to still undergo um, an NPO status. Second is to prepare the bowel for surgery. Enemas are most commonly ordered preoperatively unless the patient is undergoing your abdominal or pelvic surgery. Now, a cleansing enema or a laxative may be prescribed the evening before your surgery and may be repeated in the morning of your surgery. Now, the goal of this Preparation is to allow a satisfactory visualization of the surgical site and also to prevent trauma to the intestine or contamination of the peritoneum by your feces. Unless a condition of the patient presents some contraindication. Now, the toilet or the bedside commode is to be used when you are evacuating the enema instead of a bedpan. If the patient is hospitalized during this time. Pag ikaw mag e na nurse sa patient, use the toilet or the bedside. Kung wag yung bedpan. Then, additionally, pwede din na magkaroon ng request ang doctor for a antibiotic as a loading dose. Um, this is prescribed to reduce your intestinal flora. And then, last, we have your preparing the skin. The goal here is now To decrease your bacteria without injuring the skin. If the surgery is not performed as an emergency, the patient may be instructed to use a soap containing a detergent germicide to cleanse the skin area for several days before surgery to reduce the number of skin organisms. This preparation may be carried out at home. Generally, your hair is not removed preoperatively. unless the hair is or at around the incision site so if it is around your incision site it is likely to interfere with the operation if your hair is to be removed an electric clippers are used for safe hair removal immediately before the operation we don't shave usually they don't require shaving kasi baka magkaroon ng skin break So, isa sa mga role natin as a nurse is to check for a pre-op medication. Meron kasing ibang mga patient gusto nila, bago sila pumunta sa operating room, medyo na-decrease na yung anxiety nila or medyo antok-antok na sila or tulog na sila para hindi sila ma-stress or maging anxious when they see the operating room. Now, the purposes of your pre-op medication is to allay anxiety, to decrease your pharyngeal secretions, reduce the side effect of your anesthesia and to create a temporary amnesia. So, ano yung mga common na pre-op medication na ginagamit? For your tranquilizer, they are used to decrease your anxiety. Example of here is your Valium, Midazolam, and your Ativan or your Lorazepam. While your sedatives, they decreases your anxiety and produces an anti-emetic effect. Example of here is your Finergan, Seconal Sodium, and is still knocks. While for the analgesics, they relieve your pain, they decreases your anxiety, and also they also sedate. So example of here is your tramadol, morphine sulfate, demerol, nubine. So for the anticholinergics naman, they control or decreases your secretions. Example of here is your atropine sulfate. While for your histamine 2 or your H2 receptor antagonists, They inhibits your gastric secretion. Example here is your Tagamet and your Cimetidine. Common preoperative checklist contents. Ito yung mga i-check iche mo prior or kung naka-scheduled ang patient for a e surgery, ito dapat ang mga kompleto. Una dito is the OR consent and treatment sign. Either the patient or yung legal guardian or yung significant others ang nakapirma ang pa, pero pag ang patient mo is for tabi so make sure na yung patient plus yung husband naka-sign for that operation. And then magkaiba po ang OR consent sa consent for admission so pag mag for OR yung patient mo dapat dalawa yung pipirmahan niya consent for the procedure and also consent for anesthesia. Now make sure also that the history has been completed. Ang sinasabi natin dito, ang history is your nursing history. Ano yung mga naka-under dito sa nursing history? The physical general appearance, skin color, weight, hydration, and the energy level of your patient. Check also for the general physical health, mental attitude ng patient mo. Ano yung kanyang stress and anxiety level? Understanding of the surgical procedure. Was the procedure clearly explained by the surgeon? And then, previous experience, nag-undergo na ba yung patient mo ng dati ng procedure? Nasedate na ba siya dati? Nag-undergo ng anesthesia for a certain operation? Expected outcome ng patient after the surgery or the procedure? And then, Is the patient taking in medication such as your insulin or your anticonvulsants? Because this might affect or will put your patient on high risk for complications. Is the patient a smoker? Because your general anesthesia now irritates the respiratory system further. Is the patient a heavy drinker or occasionally drinks alcohol? Because um, for Patients who has a high tolerance of alcohol, they are also have a high tolerance to anesthesia. And then the coping resources, malakas ba ang ay malak malakas ba ang kanyang family support? Um, what does the patient do to allay the anxiety and to decrease the stress level? And then self concept, self concept, um, Meron ba siyang poor concept? Because this might heighten the fear. While for the body image, these figurements may occur. Now, let's go to your third checklist contents. We have your consultation when necessary. If the patient has diabetes mellitus or has a cardiac case, so, ire refer muna siya ng surgeon for a either cardio clearance, pulmonary clearance, Depende kung ano yung medyo doubtful yung surgeon na system ng patient. And then, number four, you check for the ID band on list. This will serve as a identification kasi of the patient. And then, allergy signs, if any, on file cover. So, yung nasa file cover mo, or chart cover, meron ka minsan makikita na red strip tapos nakalagay na in capital letters yung allergy ng patient. Bakit sa file cover pin nilalagay? Para makita agad ng mga uh, um, doctor at saka ng OR team. And then you uh, prepare the operative area or have the patient pre-op um, take pre-op ba bath shower. So, Maligo muna yung patient bago pumasok sa OR room. And then you also have to prepare the area kung saan magkakaroon ng incision. And then pre-op teaching given. Your pre-op teaching content will be discussed further. And then your pre-sedation or tranquilizers or the pre-op medication plus NPO fasting posted dapat yun. So, saan nakikita yung NPO na yun? Sa kanyang, um, sa, sa room kasi ng patient na mag-undergo ng surgery, may malaking whiteboard doon at nakalagay yung um, on NPO, nothing per RM, no food, no drinks allowed. Tapos kung kailan nag-start at kailan mag stop So, may, make sure lang na na-maintain yun during uh, or on the morning of the surgery, you check also on the following before sending the patient to OR. The lab results in file. Lahat ng request ng doctor for the na uh, lab results dapat nandoon na. And then, old files or charts available. Minsan kasi they need, The surgeon need it for comparison, and then dentures, jewelries, contact lens, prosthetists, are removed and secured. Now, the patient has already has to be void already. And then, patient in hospital gown only. No inner wears, please. And then, vital signs, one hour before operation. Bakit one hour bago ng operation at hindi yung at the time na mag we will in na siya sa OR or sa operating room theater? It's because If there is an abnormalities, pwede pang gawan ng paraan. And then pre-op meds given, your blood reservation if required, may mga doctors nagpapai for a blood product so make sure na meron na yung blood. And then spiritual needs met, plus your nurses' note must be already completed.